Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Perawat Elvia Nur Indasari, NPM 1906010039 dari Prodi D3 Keperawatan Universitas Muhammadiyah Magelang. Di sini saya akan melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk membebaskan pola nafas dan membersihkan sikret. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagi Sus. Apakah benar dengan Ibu Zini? Iya. Umurnya 24 tahun dan tinggal di Secang. Iya. Baik, benar. Perkenalkan, nama saya Elvia Nur Indasari, ya bertugas di Bangsal Bougainville pada pagi hari ini. Saya di sini akan melakukan tindakan pengambilan pola nafas dan batuk efektif yang bertujuan untuk membebaskan pola nafas dan membebaskan sekret. Untuk prosedurnya nanti Ibu saya contohkan ya. Sebelumnya saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu. Baik Ibu, saya mulai ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelumnya saya akan mencontohkannya terlebih dahulu. Apakah Ibu sudah mengetahui? Belum, Bu. Ya, maka saya akan mencontohkan ya. Iya. Ya. Pertama-tama tangan Ibu letakkan di sebelah dada seperti ini. Seperti ini. Lalu tangan satunya memegang abdomen seperti ini. Baik Ibu, saya akan mencontohkan nafasnya. Ibu menghirup udara melalui hidung, tahan selama 3 detik dan rasakan mengembangnya abdomen. Lalu keluarkan melalui mulut dengan cara meniup dan rasakan mengempisnya abdomen. Baik, lakukan selama 3 kali ya Bu, seperti ini. Hembuskan, hirup, rasakan mengembangnya abdomen, tahan 3 detik, hembuskan. Nah, seperti itu. Apakah Ibu sudah paham? Baik, saya akan memasang handuk dan telak ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk batuk efektifnya Ibu sudah paham atau belum? Belum, Sus. Baik, saya akan mencontohkannya terlebih dahulu ya Bu. Nanti secretnya saya akan taruh sekuntum ya. Pertama, Ibu sama lakukan hal yang sama. Ibu menghirup udara di hidung dan rasakan abdomen itu mengembang, tahan selama 3 detik. Lalu hembuskan melalui mulut dengan cara meniup dan rasakan mengempisnya abdomen. Dilakukan selama 3 kali dan hitungan pada ketiga Ibu batukan seperti ini. Saya contohkan ya Bu. Hirup melalui hidung, tahan 3 detik, hembuskan melalui mulut. Tahan lalu batukan seperti ini. Baik ya Bu. Ya, mulai ya Bu.
ibu sudah selesai. Nah, saya akan merapikan pakaian ibu ya. Mohon maaf bu, saya bersihkan dulu sekitar mulut ibu. Baik ibu, sudah selesai. Saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu ya bu. Alhamdulillahirrahmanirrahim, tindakannya sudah selesai. Baik ibu, bagaimana perasaan ibu setelah saya melakukan tindakan tersebut? Lebih baik Bu. Sudah bisa bernafas ya bu ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Semoga ibu lekas sembuh ya bu. Sebelum saya akan kembali lagi sekitar 2 jam lagi untuk mengecek tanda vital ibu ya. Sebelum saya berpamitan pada ibu, saya akan mendoakan ibu supaya ibu cepat sembuh ya. Mohon ibu diamini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana ati bil ba'sa isfi ada safi la sifa'a illa sifa'uka la sifa'a la yubadiru sakum. Amin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.